Mi lang man me. Camera le pung me ne. Apa? Nang yan na mawanda, tumi hawe. Phun na ngaobu. Ano nang phun na ngaobu, tumi ngaobu. Kong report mo nang. Nang taibu. Dai tumi ngoya oi. Nang taibu tuman, nang halan tuman eh. Au sin lenglak ai lenglak. Nang mong yung ta dai. Ta wow. Ta nyam. Nang hang sin lenglak ai leng yang bu. Bunyak ka dok ne. Wan jeng tam lo ne. Nang hang sin lenglak ai leng yang bu. Nang apa bu? Nang apa bu? Sudah pun. Rumah nang orang. Apa? Ini tek dum lo kan. Ai uang uang beng lai lang tam lai ke jeng. Network, you my network. Network pala ni mo. Jimmy ma ba pha chu. Ba, bang ko ba de bang. Yang lo da. Kumun. Amen. Bang ko ba la yong ba ka le ga dia. Yong mai pe. Ha? Ba so ka lang nung. Mi. I support as per the freedom. Moilan te nammei. Good morning. Tenap hatüopa nyoijing me teman phei Kahwang kahta Reverend L Mankap, Kahwange nyike yahteipu jingne, i manglingpu hatüo taitam me omlak jingne, aoyin aoshin Kahwang hayimlan yoiyoi ken mepu, api heye mepu, hatüopa nyoijing te jemyah pei. Moilan mongmei yahpu, hatüo moilan hatüo taitam me ompu kaiye, teman-e Kahwang müktishiwa tamlak she, ütinglakpu phei, hüke, meitam yah-o she, hatüo moilan mongmei yahpu ngao, hatüo jaine tamnang. Tenyihpu taitam-a jeng-a laowe taikelak, hüyangpoi moilan nanne sholak jingne she hatüo yoppe to jaine tamnang. Nagamese me ja me, family khan laga naam te, aro Tamlu Baptist Bumeinok naam te, aro Tamlu Bosti Village Council, etu laga naam te, Tamlu manu khan naam te, yate aji Isor laga servant Reverend L Mankap tai laga funeral service te attend kuribole kiman jon alag alag jaga para ahise, sob manu khushi pai kena loa etu janai di ase. Aro ama khan sob yate eneka jama kura para, aro Isor laga specially glorify kuribo karne ama khan sob prarthana kuri kena bohibo dei koi kena etu janai di ase. Kahwang ngao me hüke nang. Konyak ngao lai, üpong 3 üleng 1-2 me, For everything there is a season and a time for every matter under heaven. A time to be born and a time to die. A time to plant and a time to pluck up what is planted. Shemelam bi jingne, wangphang me hipak, ei juhei wan ekjang ngohnang. Pulak jingne hipak ja, lilak jingne hipak ja, teilak jingne she hipak ja, hüyange hanghe tei ngohyapei, hatüo phei ngap unlak jingne she hipak ja. Hatüo Kahwang ngao me inang, hüyange hatüo Kahwang ngao, hatüo te ngaiye Kahwange hanghe toishao lingyapei, hatüo me meitam yahlak jingne, saki ne menglak jingne she teman jempu ngohnang. Taitam ngohpu kih-e, teman phei üwangne yoppe khümpu hatüo, yoppu hipak, Kahwang te wongyu yoplak jingne she Reverend N Godok, Pastor, Wujing Baptist Bumeinok, sha ite yoplak jingne she hipak phanang. Taitam me phapu kih-e taowe yoppu hipak yahnang. Wangdang üjaopa, Youngwanpa Kahwang, ngaipu juheiwan, ngaipu wangnyak wangngai, ngaipu minute khonta, shemelam phe lili jingne, üyin Kahwang, toman-e nang kaiye minyongpu yong phanang. Tüoke wa, Konyak kahtok yelak jingne, nange Kahwang kahta, Reverend Mankap, nange li ngaiye tamyangki. Konyak kahtok, kahtoknyu khongkümpu, okke tüoyange, tenyih nange hipak khakshuwe i üyin yah teipu jingne, wangdang Youngwanpa Kahwang, toman-e nang te hei minyongpu üyong phapu-e. Yelakpe, i kihpu naomei, i kihpu meilang shanyu, hatüo Tamlu chingshao me yelakpe ngai tamshi. Hüyange Konyak kahtok me, Konyak jatali jingne yelakpe nange ngaiye tamha. Üyin Kahwang, aohipa Kahwang kahta ngoiya pei. I nange yah te yaha sha i yaha nang phei nang yak me. Hüyangpoi meihi pom, taowa sha-a, toman phei ngohpu khei. Hatüopa namnolak jingne, taitam tüm me hatüo jonne ükong-e pei. Wangdang üyin Kahwang, hatüo taitam, hatüo mangling taitam, Kahwang nange jonpha, wangdang epyange, Kahwang nange leipha, waihei wang, lili, Kahwang nange tikyange, hatüo sha, toman-e lingne yahpeipu taitam, nang müktishiwa tampu üyong phei, hatüo taitam, sholinne tampha-o she, Yinyepa Jesu Khrista min me, wangdang üjao Youngwanpa Kahwang yosha khan pha yoppu-e, hüyangpoi opa, nang monge yao. Amen. Taitam me phapu kih-e, Kahwang te wongnyu-e moiman yu yoptampu, pa je te minyongpu phanang. Aja tüo taitam me ngohpu kih yejepa teman üjinga yu jaileiye tüopi tailak. Yoppu hipak yahlak hanghe ngoiya pei, Kahwang te taitam phanne pha, moiman yu yoppu hipak yahteki. Tüokhei me sha tüo taitam me ngohpu sequence, hatüo te taishao me. Üwangne she, ngao tüo mang te ngao lao i ngohlak ishi kema hanghe, noksalan te ngao lao i ngohlak jingne yeje hüyangpoi. Jinge peiye teman phei Kahwang shaoshanpa, teman phei apu te, hatüo jupeng, reach, hatüo lan tüo temyang phei ulan ütam ngohpu ne meng kema. Ülao ngao lao linge yelak hüyangpoi peiye, leiyange hatüo reach phalak jingne she, hatüo sha hatüo hipak, taitam te taishao me hatüo hipak yahpu tamnangki. Now I call upon those who want to or give this wreath to the departed, our respected departed leader, our grandpa. So it is not the time for, I mean, speaking this funeral speech or anything, but just to offer this wreath. Now I give this time. Jupeng nge wangpu khei, hatüo jupeng phalak jingne she hipak MC pu. Ülao hipak me phalak jingne mayang she. Anyway. Sha teman taitam me ngohpu kih-e, hatüo sequence kih-e wangha. Taitam number 3 me, Hemja, Tamlu Bumeinok shaoshannyupalan. Taitam 3 me ngohnang, tüokhei hatüo hemloklak jingne she Tamlu Bumeinok shaoshannyupalan te hipak phanang.